Miarsa, panglipuran Village Festival pacang mawali kamargiang warsane mangkin. Yening ketahnyane kalaksanayang bulan Desember, warsane mangkin digelisang inggih punika kamargiang ring bulan Juli. General Manager Desa Wisata Penglipuran I Wayan Sumiarsa maosang sane ngawinang digelisnyane pamargin Penglipuran Village Festival inggih punika sangkaning pangrauh sasih. Ketahnyane ring bulan Desember pangrauh sasih Saba kakantenang ageng. Mangdane samian edan festival sida mamargi antar, punika mawinan galahe digelisang dados bulan Juli. Tetimbang sane lianan, sangkaning bulan Juli pinaka puncak musim liburan wisatawan sane rauh ka Penglipuran. Ritatkala malancaran ring bulan Juli, wisatawan sida ngaksiang atraksi-atraksi sane kasuguhang ring festival. Penglipuran Village Festival karencanayang mamargi ngawit tanggal 4 kantos tanggal 7 Juli warsa 2024. Festival warsane mangkin magenah ring ajeng Pura Penataran Penglipuran miwah ring parkiran tiga desa wisata irika. Ring acara pamungkah festival sane pacang kamargiang, pacang kasuguhang sesolahan joget bumbung kolosal antuk nyarengang panyatusan sisya SMP ring Bangli. Festival taler madaging lomba sakadi lomba baleganjur, lomba rangda miwah lomba barista. Festival kameriahang musik pelipur lara tur sane raja kamargiang nyabran warsa inggih punika magibung. Penglipuran Village Festival salami puniki rajeg kamargiang pinaka jalaran komunikasi tur promosi sahiburan majeng pangunjung miwah krama lokal. Lianan punika, tetujonnyane antuk ngraksa keberlanjutan Penglipuran inggihan saking baga palemahan, budaya saha ekonomi. Festival taler anggen selah majeng yowanane mainovasi tur cihna rasa angayu bagia majeng krama ring Penglipuran. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.